Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Дуно техникаез шаерысь гурт возёсъёс трослы дунтэмгес басьтыны быгатозы. Та пумысен кулэ ужкагазъёс улэ кинюртэмъёссэс пуктӥзы элькунлэн тӧроез но Брянскысь заводлэн кивалтӥсьёсыз. Удмуртия Брянскысь заводэн 2004-тӥ арысен ужа. Со дырысен гурт возёсъёсы отысь 400-лэсь ятыр техника вуиз ни. Нош выль кутэм ужкагаз луонлык сётоз 10 процентлы дунтэмгес комбайнъёс басьтыны. Туннэ нуналлы, вераны луэ, комбайнъёсын парк 60-70 процентлы вужмемын. Соин кутэм огкыл али дыраз. Али 50 комбайнъёслы заявка вуэмын. Менять надо. Мы же сегодня говорим, давайте те земли, которые брошены, мы сейчас будем обрабатывать. Техника ещё нужна дополнительно. Кормовую базу под миллион тонн молока увеличивать надо, увеличивать надо. Техника опять нужна. Вот сейчас, подписав это соглашение, мы ещё раз доказали, что мы партнёры, мы с уважением друг к другу относимся, и надо поддерживать эти соглашения. Ватсалом на, гожтэм соглашение улсын Брянскысь завод юрттоз Асанысь но Глазкарысь техникумъёслы но. Классъёсты дышетон материалэн узырмытон сяна, вераськон мынэ техника сярысь но. Брянстельмаш заводлэн валтӥсь директорез Валерий Сулеев пусйиз: техникумъёсы вуоз техника но. Озьы пиналъёс тодон-валан люкалозы туала трактор-комбайнъёсын. Шаерын «Школьная медицина» нимам ӵектос улонэ пыӵалоз. Со Россиысь тазалыкез утёнъя министерстволэн проектэз луэ. Ӵектос нырысь эскерон вылысь уже лэземын луоз, ивортэмын вал Ижкаре тазалыкез утёнъя министрлэн воштӥсез вуылэмез бере. Ӵапак Татьяна Яковлева вераз «Школьная медицина» проектэ элькунмес кутон сярысь. Ӵектос кулэ кароз школаосы эмчиосты нимысьтыз дасянэз. Саклык висъяськоз нылпиослэсь тазалыксэс ӝутонлы. Россиын нырысетӥ классэ гожтӥськон кутскиз. Куриськонъёсты кылем арын сямен ик электрон амалэн яке школае лыктыса сётыны луэ. Школаосы пиналъёсты куто улон интызыя но. Куд-ог дышетсконниосы нылпиослэсь прописказэс чаклатэк но кутыны луонлык сётэмын. Соос пӧлын Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназия но. Гимназиын туэ кык гинэ класс люкало, солы луыса тросэз мылкыд карисьёс отчы шедьыны ӧз быгатэ. Азьланьтоз Юргис Алексеев. Куриськонъёсты 10 часын кутыны кутскизы, нош приёмной комиссия дорын вазь ӵукнаысен ик ини трос калык люкаськиз. Кызьы тодмо луиз, анай-атайёс вордӥськонысен ини гимназия дорын уен-нуналэн черодын сылӥзы. Гимназиез туж ушъяло ми палан татын, школаос палан, кудӥз матын. Милемлы та матын на та школа. И удмурт кылын гуртын вераськиськом, пиналмы но удмурт кылэз вала. Милям со огназ мед со луоз носитель удмуртского языка. Может, в дальнейшем кулэ но уз луы, но со мед тодоз аслэсьтыз выжыоссэ. Куриськонъёсты электрон амалэн кутон сӧзнэт но 10 часын ик ужаны кутскиз, но вазиськонъёс вазенгес ик вуыны кутскизы ини. Янгыше усизы, малы ке шуоно, 10 часысен гинэ кутске приём заявлений. Кин тани одӥг секундлы, доля секундлы вазьгес лэзиз, соослы отказ гожтыны тани мон али дэмласько. Нырысетӥ минутаз тани, 10 часысен одӥг минут куспын ваньзы вуозы. Мукетъёсызлы опять отказ гожтоно. Малы таӵе вожвылъяськон кылдӥз? Гимназилэн нылпи садъёсысьтыз туэ 47 пиналъёс пото. Отысь 36-ез тодон-валан басьтонзэс татын ик азьланьтыны малпазы. Озьы палэнысь мылкыд карисьёслы 14 инты гинэ кылиз. Валамон ини, вань мылкыд карисьёс отчы шедьыны ӧз быгатэ. Соин ик анай-атайёс ужпумез сэрттон-пертчонъя мукет амалъёс утчаны ӵектӥзы. Удмурт калыкез ӝутны понна кулэ вал одӥг класс ещё дополнительно усьтыны. Мед луоз гимназиын удмуртъёслэсь одӥг дополнительный класс. Мылкыд карисьёс трос, и арысь аре со только тросгес луо. Но гимназия анай-атайёслэсь та куронзэс быдэстыны уг быгаты. Кык фактор. Нырысь ик инты ӧвӧл, кыкетӥез, госзадание, коньдон висъямын ини, и асьме ресурсмес кыскыса, поттыса, та классэз, куинетӥ классэз ми дышетыны кулэ соосты. Асьтэос тодӥськоды со, коньдон, уждун коньдон но, ведь, кабинет но, оборудовать но сое карыны кулэ. Вот соин ик, конечно, мон, ну, шумпотыса усьтысал куинетӥ классэз, но луонлык ӧвӧл. Электрон амалэн вуэм вазиськонъёсты эскерон, нош соос сюосын вуизы, азьланьтӥськоз на. Кинлы Кузебай Герд нимо гимназиын тодон-валан люканы, нош кинлы мукет дышетсконниосты утчаны, тодмо луоз матысь нуналъёсы. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун тӧро Александр Соловьёв арня пумын шаерысьтымы быгатӥсь нылпиосты премиосын пусъёз. Коньдон данъетэз дышетскисьёслы арлы быдэ сётъяло. Пӧлазы луо удмурт кылъя яке удмурт литературая олимпиадаын вормисьёс но. Ортчем дышетскон аре удмурт литературая тужгес но ӟеч ассэ возьматӥз Анастасия Рябова. Али нылаш эм академиын дышетске. Мон ачим шумпотӥсько, быгатӥ сыӵе бадӟым вормон басьтыны шуыса, анай-атайме шумпоттӥ шуыса, малы ке шуоно, та туж бадӟым премия, шуод-а, мар-а, и пиналъёс но трос. Туннэ Россиын ожгар данлыкъя нуналлы сӥзьыса Йӧскалык музейын конференция ортчоз. Тодады вайтом, 1943-тӥ арын шапак кыкетӥ тулыспалэ йылпумъяськиз Сталинград ожмаськон. Конференцие вуэмъёс тодматскыны быгатозы удмурт историклэн но публицистлэн Николай Кузнецовлэн Сталинград ожмаськонэ пыриськем улосчиосмы сярысь гожъям ужъёсыныз. Нош Кез ёрос лыдӟиськонниын кенешо выль тунсыко ужрадъёсын кутскем арез тырмытон сярысь. Нырысетӥ малпанъёссылэн пушъетъёссы вань ни. Гужем котьку сямен лагерьёс радъялозы, нош 2017-тӥ ар экологилы сӥземын бере, нылпиос тодӥсь-валась экологъёсын ӵош инкуазен герӟаськем эскеронъёс ортчытозы. Милям Кез ёросмы туж тодмо краевед-любительёс, ми соосты шуиськомы, Александр Иваныч Иванов, со тунсыкъяське асьме экологиен, асьме краеведениен, но Пётр Витальевич Бутолин, со тоже туж трос сяська нимъёсты усьтӥз ини, губи нимъёсты усьтӥз ини, кудӥз горд книгае пыризы, и соосын одно ик ми сыӵе творческой пумиськонъёс ортчытомы. Удмурт Шаляпин шуо тодмо удмурт кырӟасез Григорий Титовез. Удмуртиысь калык РСФСР-ысь сӥё-дано артистлэн вордскемез дырысен 110 ар тырмонэзлы сӥзьыса концерт ортчиз. Филармониын быдэс ӝыт академической кырӟанъёс чузъяськизы. Шаркан ёросын улӥсь вить сузэръёс Григорий Титовлэн выжыысьтыз тямысэтӥ поколение луо. Бертылэмзэ мон тодӥсько на, ну, мон, наверно, начальнойын мар гинэ дышетскисько на вал. Ну, ми гуртын улком бере вал. Трос милемдысты ческытэн но баловатьтыса, этот, уло вал. И али ке но кадь тодӥсько, со шоколадной конфет ваем. Со милем праздник ӧй вал-а. И вот со сыӵе лякыт, пиналъёсты яратӥсь сямыз, со милемлы кылиез. Дано кырӟасьлэсь лякыт сямзэ тодаз вае Анна Евсеева но. Война бере Анна Яковлевна анаез удмурт театрын костюмер луыса тыршиз. Глазовын ортчись гастрольёсын мумиз зол висьыны усем. Ӵапак соку ӝожомем 15 аресъем Аня Титовен пумиськиз. «Ты чего плачешь?» — шуэ. Мон шуисько: «Маме, повиси, лекарство пӧй уг шедьтӥськы. Давай вместе пойдём». Собере кутӥз монэ киытӥ, аптеке мынӥм, и отын сразу: «Мон Григорий Иванович Титов. Вае мыным сыӵе лекарствоосты, кудӥз сразу бурмытоз талэсь мамазэ». Григорий Титовлы сӥзьыса академик концерт таиз куинетӥез. Туэ проект узырмиз операез кырӟась егитъёсын. Со Григорий Титовлы сӥзем нырысетӥяз фестиваль-конкурсын вормисьёс. Азьланяз фестиваль Россия инлыко бӧрысь оло калык куспо но луоз, оске Валерий Митрофанов. Григорий Иванович Титовлэн нимыз сыӵе, что вот быдэс финно-угор дунне понна со единственный сыӵе, одӥг сыӵе, сыӵе кырӟасен тани, сыӵе узыр, сыӵе бадӟым чебер куараен, кудзэ сётӥз Инмар Григорий Ивановичлы, ӧвӧл поръёслэн но ӧвӧл, мордвалэн но ӧвӧл, комиослэн но ӧвӧл. Соин ик вот и солэсь данзэ ӝутоно, утёно котьку. Та проектъёслы луыса туннэ шараясько Григорий Титовлэсь ужзэ азьланьтӥсьёс. Туннэ удмурт Шаляпинлэн пытьытӥз мыно ини Владимир Лебедев, Алексей Хитрин. Елена Плотникова, Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкарын пельняньлэн дунневыл нуналызлы сӥзем куинетӥ фестивальлы кутскон сётӥзы. Толон ини азьвыл фестивальёсын сямен ик пельнянь кутонъя мастер-классъёс ортчизы. Отчы пыриськыны луоз на мукет нуналъёсын, соос пӧртэм интыосын радъяськозы. Нош фестивальлэн финалаз возьмало 11-тӥ тулыспалэ Ижкарысь шор площаде. Отын одӥг интыын тужгес трос пельнянь сиёнъя рекорд пуктэмын луоз. Ӵукна понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом котьку сямен ӝытазе. Ӟеч луэ.